Omugyera gwa Rwizi nigutandikira omu nshozi za Buhweju gushuka amaizi omu nyanja za Lake Mburo, Kakyera, Kijanabarore hamwe na Lake Victoria kandi nigwejunisibwa disiturikiti 13 z'omu kyanga kya Ankole hamwe n'ebicweka ebindi. Okutongoza ihuriro ry'okubyara emiti kubaire omu seeru ya Mbarara High School omuri Ruharo Ward omuri Mbarara City North kandi emiti erikurenga 600 niyo ebairwe. Ka tukaba nitufa ngu turwanise ebigwererezi byona nambwenu ekitureetsire aha aha River Rwizi n'okureba ngu twabyaraho emiti twarwanisa okwijurirana kw'omugyera ogu. River Rwizi neekira kwijura munonga omu bwire bw'enjura oshanga abantu baarwara endwara za typhoid na cholera omuri Mbarara. Ku baatuhikiriire twine eki barikweta ESG, Environmental Sustainability Governance, twimukiramu kugira ngu tusevinge the world. Ahabw'okuba nakyo twatasevinga environment ebintu nibiija kusiisikara munonga, environment neyanga kuba saved so well. Nituza kufuna emiti ei turareete aha tukapurantinga kwonka erizooba twija kwiguraho ku turamaririze nka management yoona nituza kwija tukwatanise na Mister Emmanuel turebe ngu twabyara emiti yayamba ninga ya reservinga omwika gwaitu. Rev. Joseph Turyamusiima orikujunaanwa aha by'amataka ahabwa Dayosiisi ya Ankole kandi ojwekiire Bishopu w'obureeberezi obwa Associate Professor Fred Sheldon Mwesigwa naagira ngu okurinda omugyera gwa Rwizi n'ekintu kikuru ahabw'okuba amaizi nigo magara g'abanyambarara hamwe n'ensi ezindi ezihereire omugyera ogu oteireho n'amatungo n'ebihingwa. I think eki waaba noorinda eki nooba nookora ekiri global. Ninga shi eky'ensi yoona. Titurikurinda aha honka, kwihaho eki kyakikozirwe nituba twasevinga ensi yoona. Mbwenu ninsiima omureeberezi okwikiriza in partnership with the National Water okureeba ngu eki nikibaho eky'okurinda eby'obuhangwa. Mbwenu ninza kubyara omugano ogu omu iziina ry'omureeberezi wa Ankole. Ekigombe eki ekyaitu ekya Action in Disaster Training Services. Nituteekateeka ngu itwe nk'abantu ba buriijo nitubaasa kugira eki twakoraho tukareebeka ngu ogwo omugyera gwa River Rwizi twagugaruraho nk'oku gwabaire guri enyimaho. Mbwenu hati ku orikureeba omugyera ogwo amaizi oku garikushusha n'eitaka. Beitu n'obu babyaire emiti egi, ahimbisibwe naashaba abeebembezi hamwe n'ab'eby'okwerinda okubahwera omu kurwanisa amatungo agarikushiisha emiti erikubyarwa. Niinyenda kushaba Mbarara City Council eteho ekiragiro ekirikubaasa kuturindisa emiti egi tiyagira entaahirizi, abantu abarikugisiisha, abantu abarikuriisizamu ebikooko byabo, abantu abataine murimo abarikureesezaho enjaayi bakaija bakagikuura. Hati hazeho ekiragiro ekyakabaasa kurinda emiti yaitu egi nyentsya egi emiti eije etwesiimisize.